Kajoki ntae enchooki amu atatarruisho nkonyek oyie makosa. Neeku ore enkiguana najo emusho maimanya sananka amu ameeta loldoinyo lelo leminyang soja makure mpoke. Aitoki naa ajoki enyira tang'oroki lelo orika amu tenaa naa ajo sinanu piilo ayiolou tenaa keji doi tenaa keji doi kalo tung'ani ishiakino amaa dii naaji tenaa keji kalo tung'ani ishiakino olorika le senate. Amaa dii ele mirmiloi oji ole Tunai ogira aing'oru olorika olo aripie nkishu ang nainasa ilarin tomon? Ore keetae duo olorika le senate oripieki nkosokoni ang nainasa ilarin tomon? Anya nkishu ang, ninya noo sipitalini, ninya noo seesi, ore lorkaranini litara amu lelo oshi ojito eji kara orkishili lemurt. Ejo keetae emurt naarieki ilayiok lolaji lenye amaa dii amu etara orkishili pookin ashuk inkang'itie meshomo stress anya toonkang'itie. Kebaa dii orkishili oota enaishi tenkaraki ole Tunai otara nkang'itie metaa idol. Kayiolo nanu ole nkop ang ootuata tenkaraki ole Tunai otarayie naa irkaranini apa oinosita iropiyiani neimie enkutuk nabo. Amaa ninye tenaa keshutu naaji kulie emeshutu olaji lenye otara meshomo atoni toonkang'itie nepuo aaku idol. Aliki ntae ajoki ore ilo arruoni lole Tunai amu ninye ogira aing'oru olorika le senate lemeure Enkai nemeure tung'ani. Ajo sinanu piilo ayiolou ntarikini naudo kaomonu ntae ajoki kaomonu ntae ajoki enchooki kura amu ore ilo arruoni naa nanu ake. Ikamaa dii oltarruoni? Kanyoo oshi narara? Eme eselenkei erarieki? Amaa olarinkwai? Eme enkayioni narara? Amaa Goliath? Eme Daudi orara? Ore ilo nemeeta likae tung'ani oor, nanu etamaata Enkai. Kayieu naomonu ntae ajoki ore amu ore amu ore ole Tunai naa kenyamal amu orkarsis omada nara nanu olaisinani ng'en naa kayieu nayakikishaki ntae kepaasha kepaasha olaisinani ng'en orkarsis omada. Ore ilo amu meure Enkai naa ina pemenya peenya ntokitin ormaima nenya noonkolia nenya noonkirookishi nemeure Enkai nemeure tung'ani. Aomon ake ajoki ntae enchooki kura amu kaing'araki ninye Enkai ole Tunai ntarikini naudo. Ore enkiguana ajo sinanu piilo ayiolou.